Steddfod yn Ystafell, Llynedd yn Steddfod mi ges I glam program. Dwi'n un o beiriad boring yn cytuno efo mam. Mae fi yn sgwyr bengam pwys y fair am 18. Dwi'n cyntaf ail na rydydd, dwi'n prwyfan rhyw dyn oed. Pwydais am flwyddyn gyfa, wffdais at Mr. Ir. Dwi'n un o'r rhai byth byth o'i mwy am dweud hyd y byth. Ond yna cyfau syniad ar ôl ysgol rhyw dyn chi. Fi fedrwn cynnal Steddfod yn fy lloffa hi fy hun. Gosododd gynulleidfa I eistedd ar y llawr, yr X-Man Smurfs a'r Simpsons a dydys bach a mawr. Fy ngwely oedd y llwyfedd ac arna olau lam, a Dr Who yn arfer gan gyhoeddi rhwng pob cam. Distawf wyth nawr gyfeillion, a wnewch chi cael eu drysau a rhyw grandewiad teulw i'r cysad lewch nesaf. Mi ddar I tylu tybu newis ddarnau ddigon anodd a chwarae piano yn ddigonel ond fi hun yn illodd. Roedd Spider-Man a Batman ben ar yr unig cerfan dan. Ond fi aeth yw'r bobl gyntad gyda llais mae'n slwynol arnaf. Yn illais yr al o wadryn, eris Super Ted gan ei berthyn. A fi hun yn nillodd ar panty can i'n deisiau. Wel, dyma'r Steddfod orau a gefais I erioed. Ces I cyntaf, ail a thrydydd a llyfarydd am 12 oed. Roedd pawb yn cymeradwyo yn ddwy un Steddfod wych. Roedd unau wen a wing bach slei I beiriad yn y drych.